Хабаралъ дагьалги ракӀал гӀагарлъизарулелъул, щай сахратазул хабалин гьезде абулебали, гьеб ккараб куц бицине лъугьана Сакина кӀодо. Сахрат вукӀана кӀудияв наиб. Гьесул кӀудияв инсулги цӀар букӀана Сахратин. Гьесул мадугьал вукӀун вуго гӀанкӀуязул мацӀ лъалев шайих. Гьанже гьав кӀудияв чӀун вуго жиндаги гьеб мацӀ малъин. ГӀенеккун чӀун йикӀана гьединаб хабар бицун рекӀелгъиялъе гьалмагъ кидаго щвечӀей Семисхан. Сакинал гӀамал букӀана цо жо бицине байги бихьун, гъов чиясул гьелде гъира бугищан хӀалбихьулеб. «Бакъ гӀаги киб бищун бугеб?» — ан рагъидасан зоб бихьулеб рахъалдехун ялагьана гьай. «Жеги хеккого заман буго. Бице, бице, хадуб щиб ккараб? Гъосда мацӀ лъарабищ?» — ан щвараб бакӀ лъазе малъараб гӀадин гьикъана Семисханица. «ЦӀакъ захӀмалъаби хӀехьезе кколеб жо бугин, малъизе бокьуларого бан буго гӀемер заман». Ахирги Сахратица абула: «Дун гӀанкӀуязул гӀакълуялда хадув вилълъунев чийинищин дуда ккаравин? Гьеб лъалев чилъун дунго вукӀине бокьи гурони, мун гьедигӀан хӀинкъизе ккараб жо щиб гьениб бугебин?» Аллагьасул къадар къоял гьесие тӀагӀиналъе багьаналъун батила, дов шайих разилъана. ЦӀакъго хӀажатаб, гьечӀого гӀолареб жо гӀадин, тӀадчӀун лъазабула гьес мацӀ. ТӀоцебесеб сордоялъго гӀенеккидал хӀелекоялъ ахӀула: «У-у-у! Нилъее рохел буго! Метер хважаинасул чӀужу базаралде ине йиго хӀайваналъул бакӀвали босизе. Цинги гьел цоцалъги рагъун, чуричӀого хутӀун гьеб нилъее хъерщизе щвезе буго». ЦӀакъаб жо букӀун бугин гӀанкӀуязул мацӀ лъайин абун, базаралдего йиччачӀо Сахратица чӀужу, рокъоб дагӀбаги кколеб рагӀулин жиндие бакӀвали гӀаги щайин. ГӀемер мехго инчӀого къватӀиса вачӀунев гьасда цо щурщур рагӀула. ТӀогьилаб гӀанкӀу буго ханазда тӀад къурщида чӀараб гӀанкӀуялда щурулеб, метер мунги тӀаде бахъине ккелин, рехъадаса бачӀунаго гъоркьеги бортун хважаинасул куй хвезе бугин, эбмехалъ нилъее къоялъ хъерщадизе щвезе бугин. МацӀ лъай букӀун бугеб цӀакъаб жоян, тӀокӀаб рехъаде битӀичӀого хасало боцӀуе кваназе харихъ хисун буго куйги. Гьанже жинца щибго жо гӀанкӀуязухъ гӀенеккун хвезе теларин, мацӀ лъаялдаса цӀакъго вохун вукӀанила Сахратула. ЧчугӀа кквезейин гьудулзабигун хӀалхьи гьабизе арав чи азбаралъуве лъугьунаго чӀиргъи-хъвей къвай-къвай бугила гӀанкӀуязул. «Гва-гва-гвай!» – абула тӀеметӀи чӀегӀераб гӀанкӀуялъ. «Метер нилъер хважаинасул базаралдаса бачӀинаго, лъел кӀкӀалахъе щведал гьокоги бегун чу хвезе буго, эбмехалъ нилъ анкьица хъерщадизе руго». ВахӀ, мацӀ лъай букӀун бугеб цӀакъаб жо! Базаралда хадув чиги витӀун рокъобе бачинчӀого ас гьокоги чуги добаго бичула. Нахъеялъул гъоркьеги бортун хвеялдаса гьадин лъикӀилан, чуги хвасар гьабула. Щиб жиндиего лъугьарабали рухӀ тӀагӀун вахъинецин бокьуларого вугев чи, уна гьав гӀанкӀуял ахираб заманаялда бутӀрулги далун ругин, къвакъвайго гьечӀин гӀенеккизе. Гьав вихьаравго цоцахъги ралагьун руцӀцӀухӀун чӀола гӀанкӀуял. ХӀелкица абула: «Балагьеха, ккараб квеш. Дие цӀакъ бокьун букӀинчӀо жиндирго гӀумруялда цебесан холеб букӀараб чуги хважаинас бичун хвасар гьабизе. КигӀан нилъее бокьичӀониги, гьанже нилъер хважаин живго хвезе вуго. Эбмехалъ бокьанагӀан хъерщадизе нилъееги щвезеги буго». Гьебмехалъ бичӀчӀана гьасда базаралде йиччачӀей чӀужу куялда цебесан балагь босун холеб бакӀвали босизе ине йикӀаралъиги. Хералъухъ хисараб куйги, чуялдаса балагь босун чуйин абуни жиндидасаго балагь босун холеб букӀараблъиги. Гьанже живго киве ворчӀилев? Цинги гьев гьабизе жо тӀагӀарав чи, хвараб бакӀалда лъейин живин рокъоб хъван васигатги тун, мугӀрул щобазде сверизе уна. «Хваравищха?» – ян гьикъана Семисханица яхӀго гьабизе кӀвечӀого дагьай гьелъ гьалхъидал. ЧӀа, мугӀрул щобал сверун хвеялдаса хьул къотӀун рокъове вачӀунев чи, росу рагӀалде дол хабал ругеб бакӀалде щвегун, гьесда бихьана нухлул рагӀалда бигьарадул гӀабукӀ. Вакъи квенго кӀочон вукӀарав гьасул гьеб къотӀун чехъон кваназе къасд ккола. Нусги рагьун къотӀулаго, гьеб гӀабукӀалъул заз-къай багьанадеги ккун, гьеб бакӀалда гӀодовги ккун рухӀ босула. Ккараб бицине ахӀарав дов гӀанкӀуязул мацӀ гьесда малъарав шайихас, васигаталда рекъон гьев рухӀ бахъараб бакӀалда гьенив вукъияб малъун, гьенив вукъула. Гьедин шайихас кьучӀ лъурал хабалин цӀакъго къиматги гьабула гьел лъалел гӀадамаз. «Вай, вай!» – ан угьун хӀухьел биччана Семисханица. Гьелъул гӀенекки цӀакъ бокьана кӀодое. Тухумалъул хабалазул авалин абиялъе гӀилла гьадинаб буго. Хадуб заманго бахъичӀого цо чӀужугӀадан хун йиго. Гьей чӀужугӀадан йикӀиндал, сахратулал адаб гьабун дагьаб добегӀан гьабула гьелъул хоб. Гьелда хадур хваралги гьелда аскӀорго лъуна. Гьел нижерго чагӀи гурони лъолареб бакӀлъун Аллагьасго гьабун, сахратазул хабалазул авалин абулеблъун хутӀана.